hiyo ndo definition ya zambi selon kufanya hiyo definition ya zambi. Na zambi zote haziko sawa, kama ile mambo unasikia hakuna zambi ndogo mbele ya Mungu. Zambi zote sawa mbele ya Mungu. So hizo ni manyimbo walitunga leo. So we unasema kuko zambi ndogo na kuko zambi kubwa. Sikusema kuko zambi ndogo kuko zambi kubwa. Nilisema zambi zote haziko sawa, pako tofauti ya mazambi. Tusikie Biblia inatuambia nini. Okay. Biblia ndio itatuambia kama zambi zote ziko sawa wala zambi zote haziko sawa. Biblia. Tukisoma Biblia katika Marko 9 ni Marko 8 mstari wa 38. Nasoma mkifaransa ndabisema hata mkiswahili. Okay. 38 nasema car quiconque aura honte de moi et de mes paroles au milieu de cette génération adultère. Mtu wote anaweza kuwa na haya katika hii generation adultère. Generation manake generation adultère ya uzinifu. Et de pécheresse. Generation ya uzinifu na zambi. Biblia inavitofautisha sege uzinifu na zambi. Ulisema ni Marko ngapi? Marko 8 mstari wa 38. 8:38. Ngoja nisome Kiswahili. Maana kila mtu atakayenionea haya mimi, na maneno yangu katika kizazi hiki cha uzinzi na dhambi. Kizazi hiki cha uzinzi na dhambi. Usikie vitu viwili tofauti. Sasa uzinzi na dhambi ni vitu viwili tofauti, mtumishi. Kizazi cha uzinzi na dhambi. Sasa uzinzi na dhambi ni vitu viwili tofauti. So uzinzi sio dhambi. Uzinzi na dhambi ni vitu viwili tofauti. Unasikia bana bisembare. Okay, so labda tupatie utofauti sasa. Okay, uzinzi. Okay, dhambi na hivi haita recommend. Naenda. Ni dhambi. Yeah. Ni dhambi nafaa juu inaandikwa. Uzinzi ni dhambi ya nguvu sana. Ndio maana hapo unaona banatia hapo na Biblia inasema na kimbieni uzinzi.